Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Ekdam afsos khobor ahi ase ki Dimapur supermarket te Wednesday laga din ekta dangor ghas giri kena saman bikai thaka maiki ekjon aro mota ekjon ke mari kena morai dishe koi ase, aro choijon manu ke jokhom kuri dishe koi ase. Mot hua duijon laga naam tu 33-year-old Holika aro 45-year-old Vijay ase koi ase. Aro etu bi janibole parishe ki jokhom hoi kena thaka te ekta pregnant maiki bi bishi bia para lagi kena etia critical condition te thaki ase koishe. Police officer ekjon para inform kura hisab te etu hadsa tu Wednesday laga din around 3 PM sam te hoishe koi ase. Aro jokhom hoi kena thaka te charjon tu hoile mota ase koi ase aro duijon tu maiki ase koishe. Etu sob atta victims te charjon tu rasta te saman bikai thaka vendors khan ase koi ase aro charjon tu customers khan ase koishe. Aro etu bi koishe ki pregnant maiki etia critical condition te thaka aro mot hoi kena thaka maiki tai duijon tu hoile siblings ase koi ase, mane didi buni ase koishe. Etia jokhom hoi kena thaka khan tu Dimapur Civil Hospital te treatment di ase koina etu bi janibole parishe. Dimapur te ja kali laga din hawa bishi mari thaka para etu ghas tu hawa laga force lobole napari kena bhangi jaise koi ase. Aro etu upor etu ghas laga condition bi puchia la halat te thaka para enia bhangise koi ase. Etu hadsa tu thik supermarket te thaka Hotel Saramati laga osor te hoise koi ase. Aro etu bi janibole parishe ki etu ghas para gari osor te park kurina thaka aro rasta te bikai thaka saman khan bi bia kuri dishe koina enia khobor kura apni khan ke janai di ase. Wokha Police aro F Coy 11 IR khan para mili kena Wednesday laga din Wokha town te checking kuri thaka samay ekta Mahindra Bolero pickup gari bitor te para 2160 Kingfisher Cane Beer aro 840 MC rum recovered kurile parishe koi ase. Aro etu connection te duijon manu ke arrest kurile parishe koina khobor kurishe. Ami khan laga government khan para tu hoile total 105 community health officers laga salary April laga moina para release nokuri kena thaka etia tak etu issues opor nasa dia para ja kali Nagaland Association of Community Health Officers, NACHO khan para tu hoile ekta public notice issue kuri dishe. Etu te tai khan para koi ase ki government aro concerned department khan ke etu mamla opor bishi bar tai khan para notice aro ultimatum khan di kena ahi ase koi ase. Hoile bi etia tak government side phale para eku response naha para tai khan tu hoile faisla kurishe koi ase ki etu mamla opor solution anibo karne tu etia para tu tai khan tu hoile phase wise agitation kuribo koi ase. Association la first phase agitation te etu issues opor government para nasa tak affected community health officers, CHOs khan sob no pay no work etu la policy cholai kena total cease work kuribo koi ase. Aro unaffected CHOs khan para tu hoile affected CHOs khan ke support kuri kena tai khan laga official duty aro program lui thaka samay sob para black badge lagabo, kala badge lagabo koi ase. Aro etu bi janibole parishe ki first phase agitation tu October 17 tak thakibo koi ase. Aro jodi enika time te government para etu issues opor sai dia nai koile tu tai khan tu hoile etu para kara agitation lubo koina enia Nagaland Association of Community Health Officers, NACHO khan para khobor kurishe. Khobor paishe ki ahi thaka 2023 general election karne Nagaland te Wednesday laga din first level checking kure shuru kuri dishe koi ase. Etu checking te electronic voter machines, EVMs, aro voter verifiable paper audit trail, VVPATs, etu khan thik ase na nai etu khan opor check kurishe koi ase. Aro etu first level checking tu hoile October 19 tak kuribo koi ase. Aro Nagaland laga district headquarters khan sob cover kuribole ase koina enia khobor kura apni khan ke janai di ase. North East states pura laga rail connectivity improve kuri dibo karne, bhal kuri dibo karne, the North East Frontier Railway khan para ja kali khobor kurishe ki the Guwahati Express laga train service tu extend kuri kena Shokhuvi, Nagaland aro Mendipathar, Meghalaya connect kuri dibole ase koishe. Aro etu bi janibole parishe ki India laga President Droupadi Murmu para Assam, Meghalaya aro Nagaland connect kuribole laga special connectivity train tu October 14 laga din Guwahati te flag off kuribole ase koina enia khobor kura apni khan ke janai di ase. Etia short news janai dibo. Arunachal Pradesh laga Tirap district te ja kali kom se kom 900 Congress aru NPP workers khan BJP te join kuri loise koa ase. Wednesday laga din Union Cabinet khan pra Prime Minister Development Initiative for North East Region, PM DevINE scheme laga under pra North Eastern states khan karne rupees 6600 crores approve kuri dise koa ase. Etu PM DevINE scheme tu ki ase koile tu, etu tu North Eastern states te ki ki development te modot dibole karne ase koa ase. Mane infrastructures te support dibo karne, nohoile bi industries khan te, nohoile bi kishim kishim livelihood projects khan anibo laga scheme ase koina enia koina thaka apni ke janai di ase. Ahi thaka 23rd Hornbill Festival karne October 17 laga din Directorate of Tourism laga conference hall Kohima te ekta coordination meeting lobo koa ase. Tourism laga director Kedusu Metha pra sob tribal hohos nohoile bi organization laga duita representative nohoile bi members khan ke etu meeting te attend kuribole enia request kurise koina khobor kura apni ke janai di ase. Kohima aru Mao mojo te thaka National Highway laga rasta tu hoile etia tak eku improvement, eku bhal hua laga condition enia nedikhia pra ja kali Kohima Bench of Guwahati High Court khan pra etu rasta banai laga contractor ke court te ahibole order di dise koi ase. Etu contractor pra tu etu rasta bana laga kam tu hoile joldi complete kuri dibo karne tai tu hoile machines khan, notun equipments khan kini kena thaki ase koi ase. Hoile bi enia machines khan kinia piche te bi etia tak etu rasta laga condition tu hoile eku improvement nedikhia pra ja kali court khan pra etu contractor ke October 17 laga din etu bi 10:30 AM sharp court te punchibole order di dise koina enia khobor kura apni ke janai di ase. Bihar laga Chapra Siwa highway te ja kali police laga bus ekta pra tinta biker ke chupai kena morai dise koa ase. Aru etu rai asurit ekta tu hoile etu bus laga fuel tank phuti kena etu victim tinjun ke bi zinda julai dise koa ase. Eta officials khan pra etu hatsa opor Motor Vehicle Act under te case registered kuri dise koa ase aru investigation bi shuru kuri dise koina khobor kura apni ke janai di ase. Aji laga khobor tu iman he thakise aru video khushi paise koile tu like aru share kuri dibo.